mañana riente y luminosa, se escucha esta saeta que embrujó. Hacia el perverio,
recesión, suena con timbre de llanto por la divina pasión. Como tu son, mi quebranto reza y llora de emoción, por corto tiempo de encanto revive en mi corazón. Quien que soñó en la niñez, pudo ni un año olvidar el eco de tu tañir, que al membrarlo cada vez, lejos no quiso volar para volverlo a sentir. Tal tu son nos encadena, dulce y aguda campana, que nuestra alma esa mañana se viste de nazarena. Y cuando tu timbre suena, la fuente que se engalana, del río a la mata llana tu voz es fe que resuena, cual desatado torrente con entusiasmo de vida, todo piedad, todo amor, y sobre el pueblo creciente, Jesús la mano tendida bendice por fiel dolor. Campanita, campanita, del mundo viernes sagrado, cuántas veces te ha llorado desde el yunque de mi cuenta. Ahora tu recuerdo invita en mi corazón galado, ansia de ver aclamado mi Jesús ante su ermita, entre vivas y saetas, y al fulgor de las bengalas que inician la procesión. ¡Campana! ¡Campana! ¿Por qué mi tienda? ¿Y cuándo me pones ala? Estamos pies de misión. ¿Sigue nuestro Padre Jesús de Nazareno, la cofradía del Santísimo Cristo de las Misericordias y Nuestra Señora del Mayor Dolor? Esta cofradía fue constituida en el año 1930 con carácter de hermandad. 10 años más tarde, se le añadieron las esculturas de María Magdalena, San Juan Evangelista y un centurión. En el año 1959, fue elevada a cofradía al nombrar por patrono al Santísimo Cristo de las Misericordias los dependientes de comercio. En el año de 1972 fueron sustituidas las imágenes de Escayola por otras para vestirlas, esculturas de José Palos Chapana. Este año de 1976 la cofradía estrena nueva talla del Santísimo Cristo, también obra del artista pontano José Palos Chapana. Tenía una casa, ay, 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 los pupilos, oh, fete, ay, lo corona. Y su sangre va manchando esa cara tan divina, ay, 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 en la calle la amargura. Madre, yo sé, cómo se miran los dos, que hasta la piel lloraron.
¡A quien llama!